أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah, yari na kitaniyu sa ika-7, kapangan sin Allah. Ikapitu. Pasal in first anak kawan natu', Allah. Nakawa' natu' in meaning sin Allah, amu ini pagsumbahun, hak. Ika number 2, Ar-Rahman. Kawa' natu' in meaning sin Ar-Rahman, katan-katan kaulungan niya, Christian, Muslim, munapik, katan. Dihilan niya, amu in laung niya Rahman. Ar-Rahim, awn ulung niya exclusive lang. Dihilan niya manusiya'. Laung niya Rahim. Bali nakawa' natu' in wayruun ulung sin Allah ha babaw sin dunya pinakamarayaw, ya tabiya' na, napandu' kaw ha agama niya. Tumtuma niyu, ha? Wayruun number 1, rizki sin Allah, ulung sin Allah, katu'taniyu di ha babaw sin dunya, lumabi pa sa napandu' kitaniyu ha agama niya. Unu in dalil mu, Ustaz? In dalil natu' sa pinaka-the best, in mapandu' kaw ha agama, di' matayma' in sambahayang mu, ya sa tabiya' na makaduwaa mu. Di' tabukun sin Allah in sambahayang sin usug iban babai, ya sa tabiya' na makaduwaa niya, in mapandu' ha dan mabuntul. Ihdinas siratal mustaqim. Ya. Ihdinas siratal mustaqim. Amuna yan in nakadihil katu'taniyu. Sa wayruun umbul satu rizki. Ulung sin Allah. Di ha babaw sin dunya, lumabi pa sa makaingat kaw sa agama niya. Wayruun lumabi. Laung sin manga ulama, amuna yan in number 1. Number 1. Dugaing dayn duun na manga ni'ma, zero. Zero. Unu in meaning niya? Apabila nahidayatan kaw sa agama Islam, nakaingat kaw sa agama Islam, magsambahayang kaw, naka-recite kaw sa Fatiha, nakakawa' kaw sa one, number 1. Nakakawa' na isab kaw sa milyun-milyun na alta', zero. So, upama i-compare mu sa agama Islam, zero. Bali, 1 plus 0, pila? 10. Nakakawa' na isab kaw sa bay malingkat maluwag, zero. Bali, 1 iban 0, ganapan 0, pila na? 100. Nakapagpamilya na isab kaw sa marayaw, ibadat, zero. Higanap mu na isab sa amu ini, 1 yadtu, 0, 0, ganapan sa hambuuk? 1,000 na. Allahu Akbar, ha? Malingkat hati na biya' healthy in baran mu, ni'mat yan, zero. Higanap mu na isab sa. Biya' yadtu na lang in kahantang niya. Basta makakawa' kaw sa agama Islam, mapandu' kaw, in katan ni'mat na dumatung kaymu, zero. Zero, i-plus mu. Pero mika apabila maig in number 1. Unu ba, unu in hambuuk ka zero. Igun in one, unu in mayta', unu in sa' nakabin? Ha? Zero. Wayruun pus. Ha? Apabila maig in number one, in nakabin, purus zero, way pus. Biya' yadtu ra in kahantang niya. Mayaman, way agama, zero. Allahu Akbar. Pamilya degree, way agama, unu? Zero. Allahu Akbar. Bay ha manga Malacañang na in taud niya, malaingkan way agama, unu? Zero. Biya' yadtu na lang in amu ini pagtutal kaniya. Pasal unu in dalil natu', ihdinas. Pero number one, ha ulung sin Allah. Ayaw kamu tuud biya' kami ini, amu ini mabaya' magdungug jabe ini kada Ahad. Ha? Na, na. Wayruun umatu, di' umatu imiliyu na idihil kaniyu, di'. Di' umatu. Ya. Di' umatu. Sa' makaingat kamu, sakada kamu mari hambuuk lang. Hambuuk lang hukuman sin agama Islam. Di' makaatu in milyun. Mayta' yadtu in milyun yadtu malawa'. In pag-ingat mu yadtu hambuuk, permanent, sambil pa. Allah. Hangkan na, number one, unu in number one? Agama Islam. Pamanag-agama kaw, katan sumunud, total, zero. Zero. Pamausug para agama nakaasawa sa babai saliha. In babai yadtu saliha, zero. Bang i-compare mu sa agama, zero. Dugang mu in zero sa one, hinang 10. Nakausaha na kamu 10 milyar, zero. Higanap mu na isab. Allah, mataud malingkat bay, mataud in bagyu niya, mataud babai, mataud gold niya, malaingkan way agama. Unu in pus niya? Zero. Zero. Allahu Akbar. Question. Ba'gu kitaniyu sumud sa topic. Nakawa natu', Ar-Rahman, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hayy, Al-Qayyum. Ya. Nakawa natu' in meaning sin Al-Hayy, siya in magdirihil kabuhi'. Bukun ikaw. Kaya, siya in magdirihil kabuhi'. Allahu Akbar. In kinabuhi' natu' ini, connection kaniya. Mayta' yadtu? O, stop niya hadja hangin hangka sasaat, manga 30 minutes. Unu in mayta' katu'niyu? Patay katan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sawpama, pukungan niya hadja hangin yaun sa manga 20 minutes. Mataud katu'niyu ini di' makanapas, may na-heart attack. Bukun na-heart attack, ito kaway hangin. Allahu Akbar. Kaya, nasitag da pun sa hangin, sino nagkukontrol? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, in akida natu', As-Samad. Unu in meaning sin As-Samad? Qul huwallahu ahad. Allahus Samad. Unu in Samad? Ikaw in nagkailangan sa in Allah, wala'. Way, kaya di' ka niya kailangan. Laung niya Samad. Ikaw, 24 hours, ikaw in nagkakailangan sa Allah. In Allah, di' ka niya kailangan. Pasal, di' wayruun kailangan niya sa makhluk niya. Hangkan yadtu in power sin Allah, maskin magtipun pa in tau ha dunya sadlupan subangan. Kamangayu' sila sa unu in kabayaan nila. Ampa laung sin Rasul, idihil sin Allah kanila in katan kabayaan nila. Kaingatan niyu in kamayaman sin Allah. In nakulang lang sa kamayaman niya na biya' kaw kimawa' sa tanud, inilublub mu sa dagat. Amu yan in nakulang sa kamayaman sin. Allahu Akbar. Sino mayaman, in tipunun in tau dihilan niya sa katan kabayaan. Di' maubus in kamayaman niya. Allahu Akbar. Ha? In power na isab sin Allah. Katan-katan manusiya' ha babaw sin dunya. Kamagsambahayang, magpabuntol, maskin tiyu-tiyu, di' kaganapan in rangkusin. Di'. Hangkan di' ka niya kailangan. Pabuntol na kaw, pagtahajjud na kaw, katan ibadat mu, katan tau. Itum puti, subangan sadlup, simugid pa Allah. Maskin tiyu-tiyu, di' kaganapan in power sin. Bukun biya' presidente, na may manga tarung in manga tau niya dihilan sa kuwan in presidente yaun gamarayaw ipag. Di' bukun biya' yadtu. Maskin katan tau na isab laung sin Rasul, sadlupan subangan ka magsiulaka panakaw. Magpatayan. Allah, mushrik. Maskin tiyu-tiyu, di' kakulangan in power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin tiyu-tiyu, di' magkang in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, pasal in Allah nag-ingan, Hayyun Qayyum. In Allah, in nagdirihil katu'niyu kinabuhi', duun kitaniyu mag-connect kaniya sa Kaya, Qayyum, unu in meaning sin Qayyum? Unu in Qayyum? Siya in nagparihala' katu'niyu. Laung niya Qayyum. Allahu Akbar. 24 hours, siya in nagparihala' kaymu, paghibal sin amu ini pusu mu, pagnapas mu, in dugu mu yan, pagdagan niya, hisiyu nagparihala'? Pasal nag-ingan siya Qayyum. Okay, ah? Hangkan laung sin Allah, الرجال قوامون على النساء. Apabila in babai kamakabana, in magparihal kaniya, sa 24 hours, bana niya. Siya in magdihil pagkaun, siya mag-provide bay, katan laung niya, laung niya Qayyum. الرجال قوامون. Bukun in meaning niya in usug laung niya, siya in hari. Di', di', di'. Bukun maytu' in pagpamining sa Qur'an. Apabila in babai kamakabana na, bana niya in mag-provide sa katantan. Bukun asawa, amu in laung niya Qayyum. Qayyum. Ya. Bukun babai mag-provide. Wala' sa agama Islam in babai mag-provide sa parkala' sin pamilya, di'. Makajari in babai tumabang lang. Tumabang. Pasal mismu Qur'an in namayta', الرجال قوامون على النساء. In manga kausugan, in manga bana laung sin Allah, sila in tumindug. Sila in tumindug, magdihil parasahan sa asawa niya. Siya in magsustintu, siya in maglawag sa amu ini. Dumayu parasahan sin asawa niya. Apabila mabaligtar, wayruun kabarakat sin pamilya, wala'. Tumtuma niyu tuud. Mabaligtar yan, in maningkamut na magkayud na babai, in usug, nagparasahan sa lawm sin bay, way kabarakat sin pamilya, wala'. Wala'. Pamilya yadtu, nabaligtar in arrangement sin agama Islam. Baligtar. Nabaligtar. Apabila mabaligtar in amu ini aturan sin Allah, wayruun kabarakat, wala'. Wayruun kabarakat niya. Ya? Yan na. Okay. Bali. Ba'gu kitaniyu sumud yan na isab in question, mayta' kitaniyu pakaranas di ha babaw sin dunya sa mataud na problema? Yan in question buda. Mayta' in kamatauran katu'taniyu nahipu sin problema? Di' na makatug sa. In question, mayta'? Mayta'? Allahu Akbar. Okay, ha? Na biya' panagsalang niya, way problema niya. Bali, hihindu' ku kaniyu bihaun in malawa' in problema. Tuntu niya tu. Ha. Yan na. Tape. Tape kaniyu, malawa' in problema. Maski nagtambak in problema, ay smile pa rin. Wala'. Assalamu alaykum, wa alaykum salam. Yan, mataud in problema. Allahu Akbar. Unu in pamalabay? Hambuuk lang. Hambuuk lang in pamalabay. Bayta' sin Nabi Muhammad. Apabila magtaud, tumaud in kabayaan mu sa dunya, mataud in problema mu. Tumaud in problema mu, apabila mataud in kabayaan mu sa dunya. Mabaya' kaw sa bay, mabaya' kaw sa kotse, mabaya' kaw sa sin, mabaya' kaw sa, mataud, mataud in problema mu. Allahu Akbar, ah. Ugaid, apabila hambuuk lang in kabayaan mu, malawa' katan in problema. Unu yadtu? Allahu Akbar. Hambuuk lang in kabayaan mu. Adlaw kiyamat. Adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Apabila napun in baya' mu sa adlaw kiyamat, malawa' katan in problema. Hadis. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Hisiyu-siyu laung sin Rasul in pagbati niya sa adlaw, ubus in autuk niya mataud. Sin, bay, katan-katan. Na laung sin Rasul, in yan na manusiya' mahipu sin problema. Apabila na isab in manusiya' pagbati niya, hambuuk lang problema niya. Adlaw, wayruun problema niya. Wala'. Mayta' yadtu? Okay, ingatan mu lang in adlaw kiyamat. Hadis sin Nabi Muhammad, apabila, pasal in majority makanaraka, mayaman na, tumtuma niyu, ah. Majority mataud in sin. Apabila makadesisyon in Allah sa pasurun pa naraka in manga taga sin, nagparasahan sa dunya, kada magkaun masarap. Masarap in bay, masarap in kotse. Malaingkan wayruun adlaw kiyamat. Naraka laung sin Allah, kawaa niyu. Manga malaikat ku, kawaa niyu in tau yan, nagparasahadja laung niya 40 tahun. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, hunuhun." Laung niya, "Pahangini niyu lang siya tiyu-tiyu hangin sin naraka'." Hati niya di' pa siya, di' pa pasurun. Pakunan lang uli, pahanginan lang tiyu-tiyu. "Ya Allah, kiyahanginan na." Laung niya, "Asubuhan niyu." Nakalabay sa dunya sa parasahan. Hey! Nakalabay kaw sa parasahan sa dunya. Laung niya, "Maskin hangka oras wala'." Kiyalupahan niya in parasahan niya 40 tahun sa hangin lang sin. Na biya' dayn, na umi kapasurun na. Hangin lang maniyu-tiyu. Allahu Akbar. Na, in kamatauran na isab makasud pa surga', isang kahit isang. Allahu Akbar. Maskin ipagkapi niya ra, wayruun. In pitaka niya awn sin 10 pesos atawa 20 pesos. Allahu Akbar. Kawaan niya laung sin Allah pasal dakula' in akhirat. Akal niya daw. Kawa niya. Na ya Allah, hawnu, laung niya, pahangini niyu hadja, pakinaman niyu hadja hangin sin surga'. Hangka sasaat, 1 minute, 1 second. Na ikadtu na sin manga malaikat. Na laung sin Allah, asubuhan niyu. Nakalabay sa sibbit sa dunya, 40 tahun way nakainum sa kapi. Hoy! Nakalabay kaw sa masibbit sa dunya. Iban ka, hangin lang sin. Laung niya maskin 1 hour, 1 minute, wala'. Purus parasahan. Hangin lang in surga', kiyalupahan niya in sibbit sin. Allahu Akbar. Hadis. Hadis Rasulullah. Hangkan na in pabila pagbati natu' ka adlaw kiyamat, malawi problema. Malawi problema. Wayruun. Allahu Akbar. Wayruun. Allahu Akbar. Hangkan na kailangan dumungug kitaniyu sa advice pasal in dunya ini na mahunit. Mahunit tuud pasal in saytan nakalibut kaniya mag-ari-ari. Supaya kaw makawa'. Uy, na pinakamalanab laung niya, yadtu pa dunya. Unu pa laung niya in akhirat, wala' pa. Laung niya nakawa' sin dunya. Iblis nakawa' sin saytan. Kaya, yan in style sin saytan pa dunya, ari-arian niya supaya kitaniyu malumus. Malumus kitaniyu sin dunya. Pinakamahal natin ang dunya. Way na akhirat. Okay, ha? Bali, in question bihaun, unu in sabab mayta' kitaniyu pakalabay sa mataud nagpapangkat problema? Unu in sambung? Pasal mataud in kabayaan mu sa? Oh. Hangkan na mataud in problema mu, mabaya' kaw sa sin mataud, mabaya' kaw sa malingkat in bay mu, mabaya' kaw sa awn multicab mu, mabaya' kaw sa awn mabaya' na, hati niya, in manga anak mu biya' ini, ha? Okay, ha? Hangkan na mataud in. Bukun in meaning di' natu' yadtu pangarapun. Pangarapun natu' malaingkan ibutang natu' sa number one in akhirat. Okay, ha? In dunya duun na siya sa manga second, manga second. Pasal namayta' in Rasulullah, apabila iyuna mu in akhirat mu, na laung sin Allah, aku na in bahala' sa dunya mu. Mismu siya namayta'. Siyu in manusiya' pagbati niya sa subu, in dakula' akal niya akhirat, na laung sin Allah, aku in bahala' sa dunya mu. Allahu Akbar. So, upama na isab in tau ha dunya ka, pagbati niya sa pagtug niya, in dakula' akal niya dunya. Unu in laung sin Allah, bahala' ka sa buhay mu. Allahu Akbar. Apabila karugukan sin saytan in Allah, laung niya, bahala' ka sa buhay mu, laung sin saytan, jackpot. Allahu Akbar. Jackpot laung sin saytan ka. Hati niya biya', way kontra. Allahu Akbar. Na biya' ini hangkan na mataud in kananaman natu' problema. Testingan natu' ba? Ikhlas kaw. Ikhlas kaw. Pag-ikhlas kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagbati mu, parayawa in pagbati mu sa subu, pagsambahayang mu, way kananaman mu problema duun. Awn manga problema, problema lang manga tiyu-tiyu, malaingkan ma-solve magtuy. Ma-solve magtuy, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Amura kuman ini, na di' na kaw makatug pasal sin pangarap mu sa. Allahu Akbar. Kaya, kabayaan natu' dunya, malaingkan hangkan na laung sin manga ulama, mabaya' kitaniyu sa dunya, malaingkan ibutang lang sa lima. Ayaw ibutang sa. Mabaya' kitaniyu. Kari da isab kabayaan sin agama Islam in manglimus. In kabayaan sin agama Islam mangdihil. Tuwan, di' ba? Wala' diyaak sin Allah atawa ini tugut sin agama Islam in Muslim magpangayu'. Ya sa tabi na kamatayan niya na. Apabila in iyapas amu in nyawa na, na pwede na siya mag, okay, rumika, wala pa. Allahu Akbar. Pangganap lang sa manga kuwan niya. Apabila laung sin Rasul ka, in manusiya' ummat sin Nabi Muhammad ka, manga tiyu-tiyu hadja problema, dumagan manglimos, na laung sin Rasul, gumanap in kamiskinan niya. Gumanap. In kamiskinan niya, 70, mahinang 30. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ha? Amura kuman iyokian sin agama Islam in panglimos, pangayu', apabila in ma-damage, nyawa mu na. Nyawa mu na, baran mu na in ma-damage, pwede na kaw mangayu' tabang. Bukun rumika. Allahu Akbar. Manga problema mu lang, ha. Allahu Akbar. Kailangan tumindug kaw sa sarili mu, amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ya, hangkan na, advance ku ini announce. Basi awn manga gumuwa', awn duun manga tulibagbag in akal niya. Na, pama kamu manga mag-school di, sumūg kaniyu. Laung niya, diyaak aku ni Ustadz Muslimin magpangayu'. Yadtu, in yadtu manga kuwan na, scam. Tumtuman niyu tuud, scam yan. Kaya, kaw manga biya' awn nakaratung kāku' biya' yan. Giyamit nila in pangan ku. Pagpangayu' sa manga, amu ini manga estudyante biya' kaniyu. Na siyempre, kamu, makadungug kaniyu pangan ku, maluman kamu. Maskin maniyu-tiyu magdihil kamu. Na, na-scam kamu na isab. Allahu Akbar. Aw manga biya' na amu ini manga babai da isab sipug. Ya, dimatung kāku' manga bichara. Subay laung niya, Ustadz, i-announce mu sa manga estudyante, manga anak-anak, mabiktima sila sin scam niya. Ya. Na, bali yari kitaniyu, nakawa' natu' in sabab, malaway problema natu', in shortcut niya, umabaya' kitaniyu makasuruga', iban makita' in Allah, pasal di ha dunya masipit makita' in Allah, di' makita'. Maski Nabi Muhammad, karungugan pag-Isra wal Mi'raj, na karungugan in katas, tingud sin katas, way ra kita' sin Nabi Muhammad. Iyasubu siya, "Kita' mu in Allah?" Laung niya, "رأيت نورا." In kita' ku lang sahaya. Hangkan na laung ni Aisha asawa niya, "Siyu kaniyu in mamayta' sa in Nabi Muhammad nakita' niya in Allah, di' magpakikaputing niya," laung sin Aisha. Wala' niya kita'. Malaingkan sa adlaw kiyamat, makita' natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala sa biya' amu ini kasawa niya, biya' bulan damlag. Siya makakita'. Hangkan na laung sin Rasul, "Kumakaya niyu lang, ayaw kamu mag-absent, magsambahayang sa duwang ka waktu, sigurado makita' niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala." Unu in waktu? Di' pa gumuwa' in suga. Di' pa gumuwa' in? Unu yan? Subu. Subu. Iban di' pa sumadlup in suga. Allah, asar. Hisiyu laung sin Rasul in magparihala sa duwa ka waktu yan, insya Allah makita' niya in Allah sa adlaw kiyamat. Malaingkan, di' na isab makanjari magtiknik. Scam na isab ba? Mayta' yadtu? Di' makaun sin akal ta isab. Ka-abnormal na isab in kaya mu magsambahayang sa subu iban asar mabugat. Paglubak sin magaan, di' mu mahinang. Allahu Akbar. In unu in magaan yan? Magrib, Isha, Duhur. Magaan yaun. Allahu Akbar. In mabugat, subu iban. Allahu Akbar. Nakatulibagbag na isab in makaya mu in subu iban asar, di' mu makaya in. Biya' bugas, in asar iban subu, 100 kilo. Kaya mu. Paglubak sin duhur iban magrib iban isa, na manga kayman kilo lang. Kapatan ubus di' mu kaya. Allahu Akbar. Biya' ini situation niya. Hadith sin Nabi Muhammad, umakayaw niyu hadja laung sin Nabi Muhammad ka, supaya niyu makita' in Allah sa adlaw qiyamah. Ayaw kamu tuud mag-absent magsambahayang sa subu iban asar. Allahu Akbar. Ya. Okay. Ika number 6, 5, 6, 5, 7, pila na? 6, 7. Ika 7 na, nakawa natu' ini, ha? Ya. Ha? Mayta'? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hayy, Al-Qayyum. Okay. 6, Al-Khaliq. 7, Al-Khallaq. Ya, 7 na. Al-Khaliq iban Khallaq, pangan sin Allah yan. Tumtuman niyu. Ya, hangkan na. Tumtuman niyu, katan pangan sin Allah, di' pwede itawag sa manga anak natu'. Magkangi'-ngi' in anak mu, tawagun mu sa Al-Khaliq. Pasal nahinang siya Tuhan. Allahu Akbar. Pwede inganan mu, igun mu in alif iban lam. Khaliq. Okay, ah? U di' mu igun in alif iban lam, na butangan mu sa Abdul Khaliq. Abdul Khallaq. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah. Kaw na isab yan manga tau, way panghirap sa agama Islam, naka-recite niya pangan sin Allah kasiyaman tagsiyaman. Na duun na magpikil, laung na si Khaliq, Al-Khaliq in pangan niya. Oh, Allahu Akbar. Pangan sin Allah, di' pwede. Subay butangan mu sa Abdul Khaliq. U di' mu butangan, na iga in Al. Subay Khaliq. Okay, ah? Allahu Akbar. Ha? Di' pwede si Ar-Rahman. Di', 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 di'. Subay Rahman. Atawa Abdur. Okay, okay, ah. Nakuha na tu, ah. Okay. Okay. Unu in meaning sin Al-Khaliq iban Al-Khallaq? Tumtuman niyu, ah. Amuna ini laung sin Rasul, hisiyu in maka-recite sa pangan ku, makasud sa surga'. Hadith, hisiyu in maka-recite sa pangan ku, 99, na laung sin Rasul, pasurun na sin Allah sa surga'. Malaingkan, bukun pag-recite sa amu ini letter niya, amu ini na kalima niya, di', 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 di'. Subay kaingatan mu in meaning. Allahu Akbar. Kaingatan mu in meaning, ampa mu i-apply sa sarili mu. Ar-Rahman, in Allah maulung. Kaingatan mu in meaning niya maulung. I-apply mu na itu sa sarili mu, maulung na isab kaw sa. Na, mika pagka-recite Ar-Rahman, kuriput. Ha. Wala', wala' nag-ipik. Allahu Akbar. Wala' nag-ipik. Okay na yan, ah. Kaya, kaun manga kamaasan ay kapamining niya, hisiyu in maka-recite sa pangan sin Allah 99, makasud na sa surga'. Ana, nagpatay-patay na mag-recite. Allah, arra, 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 arra. Wala'. Uy, kaingatan in meaning. Allahu Akbar. Hangkan na in Nabi Muhammad, giyamit niya, من أحصاها. Way niya ini kuwan ini, من حفظها, atawa من أداها. Way niya ini, من أحصاها. Hisiyu laung sin Rasul in maka-recite kaniya, ahsa. In meaning sin ahsa, maka-recite, kaingatan mu in. Na amuna ini kahanda natu' ini. Ha? Yari na kita ini bihaun sa ikapitu, pila na pa in nakabin? 90? 92 pa. Allahu Akbar. 92 pa. Okay. Hati niya in panaw natu' ini, mahaba'. Tumtuman niyu. Hati niya biya' pag-trip, pagpanaw, malayu'. In panaw natu' ini. Hangkan, yan ta kamu amu ini. Ha lugay sin buhi' kitaniyu, in liyalawag natu' surga'. Hati niya in pakusugun natu', akal natu', adlaw. Insya Allah, ikhlas kaw yan, magparasahan kaw. Di' kalikayan, laung sin Binisaya, 65, 65. 65 gyud, ah. Kaya, okay. Unu in meaning sin Al-Khallaq? Khallaq. In meaning sin Al-Khallaq, Al-Khaliq, Khaliq, ha. In meaning sin Khaliq, amu ini napapanjari sa' wayruun kiyawaan niya ha kapital. Wayruun puunan niya. Kaya, bukun biya' manusiya' mapapanjari, awn. Awn kapital niya. Mapapanjari sa sakatan. Na kawaun niya manga basi, manga ulurud, tipunun niya, ampa niya mapagsupaton. Mayap panjari sin manusiya'. Pasal awn kapital, hati niya awn puunan duun, awn asal. In Allah mapapanjari, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Wayruun kapital niya. Teman-teman, di ba? Yan in meaning sin Khaliq. Khaliq. Okay, Al-Khaliq. Okay, ah. Piyapanjari kitaniyu sin Allah, dayn sa wala'. Dayn sa patay. Patay kitaniyu. Tumtuma niyu, ah. Ampa kitaniyu kasuran nyawa, 4 months sa tiyan ni ina', ampa pasuran sa nyawa. Malaingkan in asal, patay. Patay. Allahu Akbar. Tama na. Hangkan na 4 months in bata' ha lawm sin tiyan, pasuran na sa. Unu in meaning niya? In panagnaan niya, unu? Patay. Patay. Allahu Akbar. Yan in meaning sin Khaliq. Napapanjari sa katan-katan piyapanjari niya sa wayruun. In manusiya' apabila mapapanjari sa building, mami sa manga basi, manga lansang, manga, well, yan in laung niya. Manusiya' yan. Malaingkan in Allah, apabila mapapanjari. Kapitan. Allah, wala'. Taghara, tumindug. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Allahu Akbar. Sample natu', ah, langit ini kikita' natu'. Ha biya' ini luwag niya. Kaingatan niyu luwag sin langit yaun sa lupa'. Baskin i-times sin lupa' sa 1,300,000 ka times. Ampa siya makapantay sa laggu' sin langit. 1,300,000 ka times. Ampa makapantay in luwag sin lupa' sa. Allahu Akbar. Hisiyu in napapanjari yan? Awn ba engineer? Awn ba manga siminto? Yan in meaning sin Al-Khaliq. Allahu Akbar. Kaya, pag-ubus sin pitu lapis sa langit, in sumunud, kursi. Allahu Akbar. Kursi, ah. In kursi, isud duun in lupa' iban pitu lapis sa langit, na biya' kita nagbugit sa piso sa dunya. Biya' kita nagbugit sa piso lagi ha dunya. Na pila in nakawa' sin piso sa dunya? Yadtu ra. Biya' yadtu in langit iban lupa' pasurun pa kursi. Allahu Akbar. Apabila naisab in langit, lupa', iban kursi kaisud pa aras niya, biya' da isab piso. Biya' da isab piso. In meaning niya, in kiyapapanjari sin Allah lupa', biyutangan niya sa mas malaggu' na isab. Langit. In langit yan biyutangan sin Allah na isab sa kursi, mas malaggu' na isab sa langit. In kursi yan biyutangan na isab sa aras, mas malaggu' sa aras. Hisiyu in napapanjari yaun? Allahu Akbar. Allah, bilang niya, Al-Khaliq. Mayta' yadtu piyapanjari sin Allah sa biya'? Unu in sikritu? Unu in sikritu ka in hipakita' kātu'niyu in piyapanjari sin Allah ha manga makhluk? In kaibanan wala'. Tana. In kita' natu' langit iban. Wala' natu' kita' in kursi iban. Malaingkan, nagkagad kitaniyu pasal ini suysuy sin Allah katu'taniyu. Okay, ha? In kaidah. Katan-katan makita' makhluk sin Allah, di' na kailangan in dalil. Hawnu sa ku pasal, magkagad na kita, kakumpita natu' iban. Hawnu in silupun ku yan? Mer. Assalamu alaykum. Walaykum salam. Ustaz, daw ka? Ya, bamandu ku, Mer. Ah, bamandu ka? Na, na. Di' ka pa, ka na ba, ka to? Unu ka meeting ama ka? Kuwan lang to, okay. Di' aku pa namumuna. Anong gawin ko? Na, sige, na tawag kita, insha Allah, kay mamaya magabi, insha Allah. Okay, Mer. Sige, okay, okay. In makhluk sin Allah di ha piyapanjari niya, duwa. Awn kikita' natu' iban. Awn na isab makhluk niya, wala' natu'. Kursi, aras, malaikat, jin. Way natu' kita'. Malaingkan, nagkagad kitaniyu pasal, in nagkailangan, awn manusiya' katu'taniyu kapangandulan. Na awn pa sobra pa sa Allah iban Nabi Muhammad kapangandulan manusiya' katu'taniyu. Kaya na. Umika in manusiya' hadja katu' daw jakit-kit yaun manga imaw, di' kitaniyu magkagad. Bukan umika mismu Allah iban Rasul na mayta', magkagad kitaniyu. Awn jin, awn. Tada. Okay, ah. Bali. Mayta' awn makhluk niya, kikita' natu'. Unu in purpose? In purpose, supaya kaw magkagad sa in Allah in taga-power sa katan-katan. In purpose, ha? Ini pakita' kaymu in langit, iban lupa', iban dagat, in purpose sadja sin Allah, supaya kaw magkagad sa awn. Awn Allah. Awn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Apabila kaw magkagad, supaya na isab kaw makalawag sa pamalabay, makakunik kaw kaniya. Ha? Pasal di' kaw nun sin akal ta, in kaingatan mu in kaniya in power, kaniya in katan-katan, ubus ikaw malamba kaw, di' mu lawagun in makakunik kaw pa taga-power yaun. Allah, magpatuyang na kaw duun. Di', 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 di'. In baraakal, lawagun niya in makakunik madtu pa taga-power, kasupaya karihilan power siya. Biya' ini in adat sin manusiya'. Unu na isab, in number one, ay connect natu' pa Allah. Ha uliyan sin kaingatan natu' kaniya sin power. Unu in number one, lima? Lima waktu. Way na dugaing i-connect mu pa Allah, biya' kahantang hati niya, marayaw in sight niya. Bukun karag-karag in sight niya. Allahu Akbar. Clear na clear in sight niya. Dugaing pa sa lima. Hangkan na in manusiya' di' maglima waktu, wayruun connection niya pa Allah. Tumtuma niyu da. Wala'. Way kabarakat niya. Umika pahunitan natu', in pamilya di' maglima waktu in ama niya iban ina niya, di' pwede pangasawahun sin anak natu' pamilya niya, di'. Di', di', di'. Di' pwede pangasawa. Pamaun anak ku usug, di' pwede pangasawa ku duun. Mangasawa kaku' in yadtu, di' magsambahayang in maas niya. Di' pwede tabukun ku, di'. Mayta' yadtu? Nalawas siya ha connection sa Allahu Akbar. Naka-lecture natu'. Wayruun parasahan mu sa dunya, apabila wayruun connection mu sa. Mayta' yadtu? Kaniya in hangin. Putulun niya lang, di' miyatay kaw. Kaniya in isda'. Na apabila isda' yaun, lumum, di' pakawa kaymu. Unu in kaunun mu isda'? Kay, pa manga tanum mu, di' magbunga, katan magbunga, wayruun pus niya. Unu in kaunun mu? Hangkan yadtu, kailangan minit-minit marayaw in connection mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Na solid in manga ulama ha dunya. Sa pamilya atawa tau di' magsambahayang, wayruun kabarakat niya ha dunya, wala'. Wala'. Maskin magpuasa pa, maghajj, wayruun kabarakat niya, wala'. Pasal umbus satu connection pa Allah in lima waktu. Katan-katan ibadat pa Allah, amuna yan in magsambungi kamu pa Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Laung sin Allah, andu', laung niya, sa ipun ku ini piyunsi na aku. Ubus magpuasa aku, magbichara Allah biya' tu, di, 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 di. Sambahayang lang. Allahu Akbar. Hangkan na, kailangan sa i-advice natu' sa pamilya natu', maskin unu in sipit, maskin unu in degree niya. Utud, sambahayang, sambahayang, inda, sambahayang. Kaya, sambahayang. Okay. Na, nakawa' natu' in meaning sin Al-Khaliq. Okay, ha? Al-Khallaq. In meaning sin Khallaq ini, siya in nagbutang sa katan-katan amu ini manga dagpus sin kadi sa katutan niyu. Dugaing in dagpus sin manusiya', dugaing in dagpus sin karabaw, dugaing in dagpus sin kanding, dugaing in dagpus sin patu', dugaing in dagpus sin manuk, Khallaq. Laung tawagun Khallaq. Allahu Akbar. Khaliq, napapanjari sa wayruun kapital. Kaya, Khallaq, siya in napapanjari sa amu ini bidda'-biddaan sin dagpus natu'. Allah, awn malingkat, awn pangit, awn mahaba' in ilung, awn way ilung. Yan, oh. Yan. Laung nila, Khallaq. In tawag duun? Khallaq. Allahu Akbar. Awn malingkat in height niya, awn medyo-medyo kuwan, awn putut. Tapi yan ang Khallaq. Kaya, in katan-katan yan, sino mapanjari? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na bawal pindahun mu. Allah, way ilung niya magpabutang sa. Di' pwede. Biya' da isab ini bayta' in Allah, Allah, di' ka maingat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya, di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede. Awn na isab yan, babai na isab, asibiduru niya, na bubutangan niya hangin kalubad supaya lumagku'. Kita' mataud hospital, mataud miyatay, disgrasya. Mulka sin, in Muslim, in tumtum, in Muslim, in kaniya lang, hambuuk lang in tindug niya. Magtayma'. Magtayma' ka lang, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ha? So, upama pangit ha babai, kulang in ilung niya. Pagsamin niya, "Alhamdulillah, ya Allah, kapiyapanjari aku manusiya', maskin berag puragpus ku, alhamdulillah, mas marayaw da isab aku sa kuting." Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud. In sikretu, maluhay kita makapagsukul pa Allah. Ayaw ka umatud sa mas malingkat kaymu. Mas mayaman kaymu. Ayaw, ayaw, ayaw. Duun ka atud sa mas. Allahu Akbar. Supaya laung sin Rasul, makapagsukul kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan di parkala' niya. Ayaw kaw umatud sa mataas kaymu. Marugal kaw pa. In aturun mu mas. Biya' awn tinda-tinda mu, paida, asibi-asibi. Alhamdulillah, kadihilan aku sin Allah sa biya' ini manga tinda-tinda ini asibi. Dayn sa manga tau yaun na, nagkantu-kantu lang. Nagdagan da saging. Mana nagyab? Alhamdulillah, kadihilan aku sin Allah usaha marayaw halal. Dayn sa manga tau yaun nakurakut. Allahu Akbar. Hati niya, katan situation natu', aturun natu' ka supaya maluhay kita pasal katan-katan kita bumatud pa dunya, katutan niyu, wayruun nagkukontrol, malaingkan. Allahu Akbar. Ubus laung sin Rasul, kaingatan niyu in pinakamahal sin Allah, manusiya' ha dunya, pinakamahal niya. Magsambahayang, di, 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 di. Nag-agama, di, di, di. In pinakamahal sin Allah ha babaw sin dunya. Daran paratungan sin Allah sa problema. Yan in pinakamahal sin Allah ha babaw sin dunya. Problema niya, awn yadtu paratungan sin Allah, problema baran. Nagsakit. Awn yadtu problema sa pamilya. Awn yadtu problema sa alta. Mayta' yadtu Tuhan mahal ka sin Allah. Di, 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 di. Pasal in kitaniyu di ha babaw sin dunya, katan kitaniyu nagdusa. Wayruun hambuuk katutan, wayruun. Apabila mahal kaw sin Allah, di' paharung niya, limpiyuan niya na kaw. Sabunan kaniya pasal laung niya kasigpitan, mikaruja adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Di' makaya sin ipun ku mikadum pa siya, limpiyuan sa akhirat. Di' na hadung niya, limpiyuan na. Hangkan itu, paratungan sakit, paratungan problema, paratungan unu. Sambil awn pa makabin laung sin Rasul, dusa niya, kaw way pa naubus. Hambuuk dusa, duwa dusa. Amu yadtu hipasigpitan siya sa pagkamatay niya. Sigpitan. Allahu Akbar. Supaya maubus in dusa niya. Hangkan itu magligkat in mata niya. Gumuwa' in manga, na laung sin manga ignorante tulibagbag. Na, kiyasigpitan ni imam yaun, ka nagkuan. Mayta' laung na si Ustadz yaun nanglingkat. Mari laung niya, bukun marayaw amal niya. Di', di', di'. Kiyalasahan sin Allah, mayta' yadtu. Ini paubus na sin Allah in problema niya di handung niya. In wala' kiyalasahan sin Allah manusiya', parasahan sa dunya, way sakit, way problema. Ubus di' mag-ibadat. Way sambahayang. Way ibadat, mataud sin, malingkat bay, taga kotse, mataud parasahan siya. Laung sin Rasul, amuna yan in di' magpakidugal sin Allah kaniya. Na mayta' yadtu di' parparatungan sin Allah, pasal dugal sin Allah, laung sin Allah, gana-gana na kamatay mu. Gana-gana na kamatay mu, ampa kaw pakinamun. Bihaun ini, na magbiyaan. Kita' ba laung niya, way laung niya problema, mataud sin ku, way sakit ku. In si Ustadz yaun, mataud sakit. Way siya nakahati, in kalasahan sin Allah ha dunya nag-ibadat, mataud in paratungan sin Allah. إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Apabila laung sin Rasul, kakalasahan na kaw sin Allah, daran niya kaw dihilan test. Hadis. Allahu Akbar. Ikari natu' na isab sa manga kanab, manga propeta. Awn ba karungugan niyu propeta, way limabay sa sigpit? Awn ba? Siyu in propeta, pag-anak pa kaniya problema na. Pag-anak pa kaniya problema na. Si Musa. Yadtu pa ha lawm sin tiyan, naproblema na si ina' niya. Pasal tahun, hisiyu in gumuwa', panganak ku na usug, patay. Naproblema na si ina' niya. Sambil pagguwa' tiyatapuk hi ina' niya, hihinangan amu ini. Utangan yadtu, amu ini biya' kahun-kahun yadtu. Wata, wata pa, napuproblema na. Allahu Akbar. In kaibanan manga nabi, duun na sa nabi nahinang nabi siya naproblema. Allahu Akbar, ha? Malaingkan na isab in question. Hisiyu na isab in pinakaproblema ha nabi, mahaba' in problema niya? Siya. In pinakamahaba' in problema niya, way nakapagputus sa problema. Sino? 950 years problema lang. 950 years. In Nabi Muhammad pila ra, 23 years in problema niya. Allahu Akbar. Si Musa, 100 years lang, sobra. Sino? Pila? 950 years. Dum adlaw problema, pasal insultuhun sin manga tau niya. Allahu Akbar. In pagda'wa niya, apabila mag-lecture, na gumuwa' in manga tau niya kadi mabunsi kaniya, apasun niya na isab. Apasun niya. Apasun niya ampa niya agas-agasan. Na apabila makita' niya manga tau niya magkuwan sa manga tabunan in taynga, supaya di' karungugan in lecture niya, amu yadtu magsilawak siya. Oh, supaya karungugan, supaya sumun. 950. Sambil anak niya iban asawa niya wala' nagkaagad. Asawa niya iban wala' nagkaagad. In meaning niya, mas parasahan kitaniyu, mas dakula' in ulung sin Allah kātu'niyu. Pasal maglingkud kamu mahantap, magdungug, bukun dumagan. Allahu Akbar. So, upama, mabasa niyu manga historical sin yan manga tau, manga nabi, manga kalasahan sin Allah, in sibbit nila, makapag-alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Si Ayub na isab. Allahu Akbar. 20 years nagparasahan mayaman, pinakamayaman sa dunya si Ayub, 20 years. Dihilan na isab sin Allah sa sakit, amu ini bukug na kami makabini, yaun bukug. Allahu Akbar. In katan manga asawa niya, Allahu Akbar. Mag-request na, "Ayaw, pagduwaan aku pa Allah, supaya malawa' in sakit mu yaun, malawa'." Hey, way manga sipug. Mayta' yan paruaun niya, kuway pa di' matsubay magpantay. 20 years parasahan kita, subay 20 years in problema. Ampa laung niya magduwaa kita. Allahu Akbar. Di' katutan niya, nagparasahan sangkatahun, hangka adlaw lang na problema, magdubdub na. Allahu Akbar. Na, labihan ini kan Al-Khallaq. In Khallaq yan, makawa' natu' sa laung sin Allah, Allahu khaliqu kulli shay'. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala siya in napapanjari sa katan-tan. Katan-tan siya in napapanjari, langit, malaikat, jin, ikaw. Kaya, bali, ini bayta' niya na isab, كل من عليها فان. Katan piyapanjari ku laung sin Allah, awn tubtuban. Hangkan na, apabila mabasa mu yan, aw matay pamilya mu, di' ka makapag-wild. Di' ka makapag-wild, makabayta' mu hadja, "Inna lillahi wa inna." Pasal mayta' yadtu, in katan-tan piyapanjari sin Allah, biyubutangan niya sa limit. Tubtuban. Allahu Akbar. Mayta' yadtu. Katan in hikmat sin Allah, in lasa niya katu' pa makamu manga babai. Maka-question kamu. Mayta' in usug di' mag-menopause? In babai, apabila 40, 45, way na. Way na sumilya niya, way na, di' na manganak. 40 pa 45 sa kitab. Way na anak. Way na. In babai, in usug, maski magpananap lang, awn pa sumilya. In question, mayta'? Mayta'? Ulung sin? Umika way ini biyadtu sin Allah, sambil magpananap kamu, maburus pa kamu, na biya' dayn na mayta' kamu. Biya' dayn na in bata'. Di' na mayuput. Di' na makakita', magpananap lang, ubus naburus pa. Unu mayta' sa anak mu yaun makaulung-ulung? Hangkan yadtu in usug, wala' dihilan sin Allah sa expiration, pasal bukun siya mag-ipat. Maskin magpananap lang, nanganak, way problema ka bukun siya mag-ipat. Babain. Allahu Akbar. Kita' niyu in, hati niya, pertu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in babai, gilimitan lang sin Allah sa sumilya. Gilimit lang. Pag-abut sin 40, 45, maubus na in sumilya niya, way na. Way na sumilya niya. In usug, maskin 100 tahun in umul niya, magpananap lang, awn pa sumilya. Awn pa sumilya, Allahu Akbar. Kay di' ebidensya, apu ku. Apu ku, ama ni ama. Ini praktikal na. Miyatay man in ina sin ama ku yadtu, in apu ku yaun, magpananap lang. Liyawagan sin manga anak sa mag-ipat kaniya babai ini paasawa. 20 years in umul. Babai. Allahu Akbar. Pila? Nanganak pa sa pitu, walu. Sambil biyaw-biyaw kamu in manga bugyang, manga usug, manga dakula'. Allahu Akbar. Biya' ha situation. Umika piyapagpantay sin Allah in babai iban usug. Makaulung-ulung in babai. Di' pa makakita', di' pa makatindug, naglaggu' in tiyan. Unu in mayta' kaniya, unu in mayta', unu in mayta'. Allahu Akbar. In mayta' kabasaran, di' bata mahulug. Allahu Akbar. Hangkan in katan parkala', hinang sin Allah ha babaw sin dunya, awn hikmat, hati niya awn karayawan, kaingatan mu hadja magkuan. Allahu Akbar. Mayta' ini hinang sin Allah in dunya, di' magsibu'. Awn mayaman, awn medyo-medyo, awn miskinan. Awn taga skill, awn taga way skill, awn maingat magpanday, awn way sayu niya, mayta' biya' hāti hinang sin Allah. Kaya niya hinangun, pantay. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Awn magsambahayang, awn di' magsambahayang. Awn mabuntul, awn putingan. Mayta'? Pasal di' tumindug in dunya bukun biya' ini style niya. So, pamay, makaya sin Allah katan-katan hinangun in manusiya' ha babaw sin dunya, usug iban babai, mayaman. Kun! Mayaman katan. Na siyu na in makawa' natu' magpanday agi pa ida. Siyu na in marak mu. Siyu na in magkawa' sa basura mu. Pasal mayaman katan. Allahu Akbar. Pasal ini biya' yadtu sin Allah, in mayaman yadtu, magkagad da aku ni miskinan yaun. Pasal awn? Allahu Akbar. Hinangin bay ku yaun pa in kata. Na biya' ini. Biya' ini sweldu. Na di' na kumaun in manga miskinan yaun, magpanday na lang. Allahu Akbar. Kita' niyu in hikmat sin Allah. Na, mayta' ini awn hinang sin Allah panakaw. Jolaka. Ni'mat sin Allah. Supaya kaw makapanambul, mikarum. Ha? Supaya kaw maka-ready. Tambul, lak. Mayta'? O, panakaw. Di' ni'mat isab. Allahu Akbar. Kami laung niya Khalik. Katan-katan piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya, awn secret. Awn purpose. Allahu Akbar. Mayta' ini, maski unu in pagda'wa natu' sa magsambahayang, awn da man di' magsambahayang. Mayta'? Ikaw pa makakaya maski Nabi Muhammad, mataud sa di' magsambahayang timpu niya. Mayta' biya' yadtu? Supaya makita' sin magsambahayang, di' magsambahayang yaun, makapagsukul, magsukul aku, ya Allah. Sibu' ra kami, manusiya', aku dihilan mu mabaya'? In siya wala'. Allahu Akbar. Mayta' awn siksi, awn bukun siksi. Supaya makita' sin magturung in amu ini siksi, awn, ya Allah, magsukul aku. Ya Allah, magsukul aku. Pasal aku dihilan mu mabaya', in yaun wala' mu dihilan. Yan in Khalik, in kiyapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Na awn bay mu na isab medyo tagilid-tagilid. Buslot. Ayaw mu atura in subdivision. In aturun mu, in bay niya duun sa San Pedro yaun. Duun sa manga kariton-kariton yaun. Magam-gam pa aku ini ka, in bay ku ini maskin paggulanan na bay pa. Dayn sa manga tau yan natujak karsada. Biya' yadtu in pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya lumunuk in pangatayan mu, apabila biya' yadtu in pag-compare mu sa life mu. Okay, bika mainggit kaw sa mas mataas kaymu, na mag-itum in pangatayan mu yan. Mag-itum. Mayta', na duun na gumuwa' in igjil, jangki, apabila umatud kaw sa mataas. Mayta' ini mas marayaw pa masunug in alta niya yaun. Mayta' ini dumatung, hati niya duun gumuwa'. Okay, bika umatud kaw sa baba, makapagsukul kaw. In makabayta' mu sa tau yaun, na pambarakatun sin alta mu pasal kaymu sukud yan. Way pa dimatung in, aku sukud. Allahu Akbar. Yan in meaning sin Al-Khaliqu wal Khallaq. In dalil natu' sa Khaliq, الله خالق كل شيء. Yadtu na in Khaliq. In dalil natu' sa Khallaq, إن ربك هو الخلاق العليم. In katan yan, pangan sin Allah. Kawa' natu' hangkaraya, kawa' na oras natu'. In Allah, apabila mapapanjari, in katan-katan piyapanjari niya, lima biya' sa upat. Okay, okay. Katan-katan piyapanjari sin Allah, ha babaw sin dunya. Katan-katan piyapanjari niya, lima biya' sa upat ka parkala'. One. One. Wala' pa nahinang sin Allah, asal niya nakaingatan. Okay, okay. Asal niya nakaingatan in biya' ini iparagpus ku kaniya. Biya' ini, biya' ini, biya' ini. Hati nakaingatan niya na asal. Okay. Hati niya, wala' pa, asal na. Kaingatan niya na. Okay. Bukun biya' engineer. Subay awn pa. Oh, di, di, di. Siya, kuwanun niya hadja. Gumuwa' na biya' dagbus niya. Hangkan na, si Adam, piyapanjari sin Allah sa dagbus niya. Bali, amuna yan in nagkangi' manga ustadz. Kalaung niya, dagpus in Allah. Di', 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 di'. Amu ini dagpus, asal niya amu ini picture sa, amu ini paghinang niya, asal na, awn na picture niya dagpus. Biya' yadtu in hinang niya. Okay, ah. Bukun in meaning niya in hadith, piyapangyari sin Allah si Adam sa biya' dagpus sin Allah. Di', di', di'. Hangkan awn manga ulama, awn manga grupo, o kabayaan mu umatud in Allah, panaming kaw. Pasal yadtu nagkangi', way kimug dayn panghati nila sa hadith. Wala' kimug. Kaya, piyapangyari sin Allah si Adam, sa biya' dagpus sin asal, ini plano sin Allah kaniya, ini picture sin Allah kaniya plano. Kaya, hangkan na, in style sin baran natu', style sin katalug sin baran natu', biya' katalug hi Adam apabila sumud kitaniyu pa surga'. 60 feet. Allahu Akbar, kataas. Allahu Akbar. In dagpus natu'. Humikausug dagpus hi Yusuf. Katan-katan makasud sa surga', biya' dagpus hi. Uri biya' rin lingkat hi Yusuf. Kiyapalian in lima sin manga babai pasal sin lingkat hi. Way nila kiyananaman in nagdugu in lima nila. Pasal sin lingkat. Allahu Akbar. Hati na di' natu' ma-imagine in lingkat niya, kapalian in lima sin tau di' niya kananaman. O in pangatayan natu', apabila sumud kitaniyu pa surga', biya' pangatayan hi Ayub. Biya' pangatayan hi. In umul sin usug, 33. In umul sin babai, 21. Hangkan na yadtu laung sin manga ulama, wayruun maas babai makasud sa surga', wala'. Mayta' yadtu? Pasal in katan umul natu', magbalik sa 20. Di' magsung, di' magbaba. Permanente, still. Sa way katapusan niya sa surga', 21 in umul mu. Miyari in umul sin 21 na babai. Allahu Akbar. In 21 in umul niya babai, biya' liyanahan in manga lima niya. Manga biya' liyanahan, maski di' magburak malingkat. Okay, rami ka mahinang na 40, 45, na na. Allahu Akbar, ah. Kaya, yan na. Taniyu, ah. Okay. Okay. Only number one. Katan-katan piyapangyari sin Allah lima bihaun. Way ba piyapangyari sin Allah? Asal kaingatan niya na unu in dagbus, biya' diin in hinangun niya, kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ah. Number two, al-kitaba. Asal nakasulat na sa Lawh Mahfuz, unu in maytabu kaniya. Magkamayaman siya, in niya durian, mataud in bunga niya, atawa matay sa biya' ini, in niya tau, magkamayaman, biya' ini in anak niya, nakasulat na katan yan. Laung niya al-kitaba, nakasulat na katan-katan yan. In niya tau makasurga', iban in niya tau makanaraka'. Na laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, di' na kami magsambahayang. Kami ka nakasulat kami sa makanaraka', maski unu in pagsambahayang namu', naraka' da kami." Laung sin Rasul, "Way kaw nakahati, way kaw nakasulat. Bang kamu nakahati kaw sa hawnu kaw nakasulat, okay. Pero way kaw nakahati hawnu kaw nakasulat, in hinangun mu hadja, pagsambahayang kaw, hali kaw sa piyanglangan sin Allah. Apabila mahinang mu biya' yadtu, sign na nakasulat kaw sa surga'." Okay? Kaw na tu, ah. Ika number three, al-qadar. Naubus na sin Allah, kiyapamangyari, naubus na sin Allah in amu in expiration niya. Nakasulat na in kada isa kātu'niyu, awn expiration. Awn tubtuban. Allahu Akbar. Ini babai ini 45, 50, 55, 58. In nakawa' natu' duun, maski unu in maytabu kātu'niyu, ayaw na kaw mag-wild. Pasal naubus na. Ini bayta' mu lang, "Inna lillahi wa inna." Ya, pasal awn manga ignorante, magsilawak. Di' namu' matayma', di' namu' matanggap in miyatay siya. Normal kaw. Di' mu matanggap in parkala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, number four, amu ini, labayan sin piyapangyari sin Allah, al-khasa'is. Katan-katan piyapangyari sin Allah, biyutangan niya sa manga espesyal dagbus niya. In manusiya', biya' ini in dagbus niya. In karabaw, biya' ini dagbus niya. In patu', biya' ini, laung niya khasa'is. Kaya, hati niya, in Allah, apabila mapapanjari, naubus na in upat yan. Ya. Ya. Kita' niyu ba? Ha? In manusiya', dugaing in dagbus niya katindug. Special tuud. Yan in khasa'is sin manusiya'. In ū niya harap pataas. In katan-katan piyapanjari sin Allah in khasa'is niya dugaing sin manusiya', in ū niya nag-anduk. Nag-anduk. Mayta' yadtu? Wala' piyapanjari sin Allah in manusiya' nag-anduk asal. Ini sikretu. Pasal in ikaw, pwede ka lang mag-anduk sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun biya' kanding, manga karabaw, asal nag-anduk na. Allahu Akbar. Okay. Manga patu', asal nag-anduk na biya' yan. In manusiya', malingkat in height niya. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Wayruun umatu ha lingkat sin kiyapapanjari ku laung sin Allah sa manusiya'. Wayruun umatu. Na pasal katulibabag sin manusiya', pinalingkat na sin Allah, ganapan niya pa. Palagkuun niya in ilung niya. In kilay niya, tiyu-tiyu kilay niya, kawaun niya, kabutangan niya, sa amu ini forever yaun na kilay. Allahu Akbar. Sambil manga buli niyu, mika medyo-medyo kulang, ganapan. Na! Allahu Akbar. Nakapakain, Allahu Akbar. Tumtuman niyu, in katan-katan di' tumabuk sa kiyapapanjari sin Allah kaniya, malayu' sa ulung sin. In meaning niya, way mu tiyabuki kiyapapanjari sin Allah, wala'. Hangkan na duun kiyawa' sin manga ulama, bawal ganapan mu, kulangan mu in kiyapapanjari sin. Bawal, bawal. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.